namhlanje ngamandla kaJesu Kristu Inkosi yethu. Amen. Amen. Ngibonga ithuba lokuthi finally ngifike lapha eOrlando South. Lokhu enjoy social media. Namhlanje I'm here in person and I'm so looking forward particularly to the congregational singing at God. So it's like no other except maybe Walanga. The title or the theme yanamhlanje is Ideal Home Influences. So throughout namhlanje we'll be talking about ideal home influences. For this Sabbath school, we are going to focus on the atmosphere in the home. For this Sabbath school, we're going to focus on the atmosphere in the home. And in this Sabbath school, the objective is to help the congregation, especially the parents, to understand the emotional, social, spiritual climate to the home directly dictates the spiritual outcomes of the family. But I want sizokwenza ukuthi wonke umuntu ezwe singakhulumi isingisi sodwa sishiya abanye ngasemuva. Kuthini bandla? So Ellen G. White in Adventist Home page 19 uthi the influence of a carefully guarded Christian home in the years of childhood and youth is the surest safeguard against the corruptions of the world. In the atmosphere of such a home, the children will learn to love both their earthly parents and their heavenly Father. We're going to use the weather as a climate to talk about this morning. The weather shapes how we live, how we dress, and how we behave. When it's freezing outside, we layer up, we eat gloves, scarves, and jackets. When it's stormy, we find shelter. But when it's sunny and hot, we get out in shorts and even play with the ball, we even swim. And the point is that differences in weather, they trigger different ways of dressing. Different energy levels and different emotions. This is true about how the atmosphere of a home affects the behaviors of those who are in the home. Every home has an invisible yet powerful weather. Each day has a mood, and that mood is experienced by the children, even if it's driven by the parents. Yes. Unlike the geographic weather, though, the weather in the home is created.
Parents orchestrate the weather. Abazali bayayenza ubume bekhaya. The children breathe the weather. Abantwana ke bona baphefumule phansi kwelo futhe. Here's the point. Nansi ngoba As parents, while we focus on managing our children's behavior through instructions, njengabazali ke njengoba sijonge kakhulu nje ekujongeni izimilo zabantwana ngemiyalelo. today I'm inviting us to teach by example and most importantly to focus on the weather we are creating in our homes. Namhlanje ke siyamela into yoba sibe ngabafundisa kakhulu ngokubangumzekelo nehlobo imozulu emayibe ngalo ekhayeni. In borrowing from the weather and climate, we are going to talk about 4 types of weather and climate. Sizawuthetha ngezigaba ezine ke phaa kwezomozulu. The first one, Eyokuqala, the humid weather. ukufuma. Yes, uswakama nesiZulu kaSotho mungomo. This is the influence of silent resentment. Leke ibonisa inzondo ethuleyo. You see, in a humid weather, the air is heavy and suffocating. Xa ke ufumile, umoya unzima yaye uyaxinzelela. Even though there's no thunder, the air is hard to breathe. Sekungekho ndudumo ezitheni kodwa asikwazi ukuphefumula. Everyone in a humid weather home is walking on eggshells. Wonke umuntu kwikhaya elifumileyo uhamba ecinga into yoba ngabiphi. Because it's humid, you are expecting a storm anytime. Uba ufumile ucinga into yoba kungakho uchithela nanini. There are causes to a humid weather at home. Zikhona ke onobangela abasisa kwimozulu lolo hlobo. The first one is passive aggression. Eyokuqala ke into yokuba sibe nendluzula engabonakaliyo. Another one is cold shoulders. Enye kuba sibe ngabantu ababhandayo. Yet another one that contributes to humidity Enye ke enomthelela kulo hlobo lomozulu is unresolved tensions within parents. ukuba sibe nezinto ezingasonjululwanga phakathi kwabazali. You see, when there's an unresolved tension, Xa bekukho amasolonke angasonjululwanga, even if you are not shouting, nokuba ngaba awukhwazi, the children absorb the unspoken stress. abantwana ke bangenelela kulaa nto kanye ingathethwanga. Then what happens to the children? Kwenzeke ntoni ke ebantwaneni? They are anxious. Bayothuka. They are hyper vigilant because something may happen, something is felt, something is not spoken about. You don't know what to do Abantwana baqaphela yonke into kuba izinto zeli khaya zithethwa. because the emotional situation could cloud. Kuba apha ekhaya kubi. That's the humid weather Yimozulu ke leyo efumileyo created by parents. eyenziwa ngabazali. The second weather phenomenon Eyesibini ke uhlobo lwemozulu is the drought. sisomiso. Komelo. Drought. Somiso. This is the influence of spiritual and emotional neglect. Leke ilifuthe elenziwa kukungahoywa kwezakwamoya nezemvakalelo. Let's imagine a drought. Masike sibheke umfanekiso engqondweni. We see a dry, barren desert. Sibe nomfanekiso engqondweni we-desert, inhlamba eyomileyo. In this dry ground, nothing grows. Apha ke kule ntlambo akukho nto ikhulayo Mostly because there's no water. kuba akukho manzi. A drought starts when it stops raining. Isomiso ke siqala xa kuye kunetha. But Kodwa ke you don't notice a drought the day after it stops raining. awuyiqwalaseli isomiso emveni kwemini bekunethe ngayo.
A drought creeps over months, sometimes years of no rain. Isomiso ke singena emveni kwenyanga neminyaka kungekho mvula. One thing about the drought is that the soil hardens. Into ke masiyiqwalasele ngesomiso into yoba umhlaba lo uyaqina. With the hardening soil, there are cracks that form in the soil. Ngokuya uqina umhlaba uyakubakho noqhekeko olukhoyo emhlabeni. A home can experience a drought too. Nekhaya ke liyakwazi ukuba libe sesomisweni. A drought in a home is experienced when parents they become household drudges who are completely consumed by chores, work, and daily survival. Isomiso lekhayeni sikhozwa into yoba abazali babe nobomi babo buxakekileyo. In the home, emisebenzini nayo into eninzi abanayo. in the home of a drought, Ekhayeni ke lesomiso many rules, mininzi imithetho, many tasks, mininzi imisebenzi. they are shouted and instructed every day. Zonke ezi zinto ziyakhazwa ziyanikelwa imihla yonke. But something is missing. Kodwa sekunjalo kukho le nto ingafumanekiyo. There's zero expression of love. Uthando, incamiswa yothando kweli khaya. There's no encouragement. Akho umuntu ukhuthazayo, Who tried? omile. Like the absence of rain in a drought, Njengemvula ke ngekhoyo esomisweni. there's no shared laughter that much. Akukho kuhleka, kuhlekwa kwikhaya. In a home of a drought, the elder of a church acts like an elder at home. Kwikhaya elomileyo, umuntu uzibonisa ngoba abe ngumdala enkonzweni abile yoba ngumdala ekhaya. And forgets to be a father. Alibale ukuba ngutata. When things go wrong, Xa izinto zimosheka, wrong is called out in paragraphs and prose and poems, in long sessions that are stopped and started. Into engapheliyo. xa kukho nenzoka into ekuyamoshela nihlaliswa phantsi xa nifundela izistatement. But when something wonderful has happened, Xa kukho into entle eyenzekileyo, akho nomnye umntu obona loo yathuleka. drought. Ibalela. What does a sustained drought in a home result in? Yenza ntoni ke imbalela egciniweyo ekhaya? It results in a withered faith. Ingenelela into yokuba kube kukholo nje olubhekebheke olungekhoyo. There's no delight in this home. Akho konwaba nakuchulumanca kweli khaya. Just like in a desert, plants don't grow. Njengasentlango ke akho ziqhamo zikhulayo. The potential of children and their growth is stunted. Izakhono zokukhula kwabantwana ziyaxinzeleleka. But you know what's the scariest thing? Nantsi ke yona nto yoyikisayo. When there is no water in the home, Xa kungekho manzi ekhayeni, children go out to look for water in abantwana the wrong places bayaphuma outside. bayokhangela amanzi kwiindawo ezirobho ngaphandle. Such is the bad effects of a dry home Yimiphumela ke leyo yamakhaya bethuna omileyo that is created by parents. enziwa ngabazali. We've spoken about humid weather. Sithethile ngokufuma kwemozulu. We've spoken about the drought. Sithethile ngembalela okanye isomiso. The next one is what is called a flash flood. Elandelayo ke ngoku sizothetha ngezikhukhula. And there is flood and a flash flood. Zikhona ke izikhukhula, kubekho ezi zikhukhula zephanziso. Here we are talking about the influence of volatility and uncontrolled temper. Apha sithetha ke ngefuthe labantu abanomsindo ongalawulekiyo. Umsindo ongalawulekiyo. Yes. A flash flood is a certain kind of flood. Olu hlobo ke lwesikhukhula, luhlobo oluthile. You all know a flood, I need. Siyalazi ke bethu isikhukhula.
A flash flood is not just an overflow of excessive water Ohlobo lwesikhukhula lubonisa nje ukuphuphumela kwamanzi kuphela. from a steady rain that has happened over many days. Kwimvula ibinetha imihla ngemihla. A flash flood is known for its extreme speed. Ohlobo lwesikhukhula lunesantya, It develops very quickly lukhawuleza lubekho, and often catches communities off guard. lawugqiba lothusa abahlali bengalindelanga. Actually, a flash flood can happen in minutes. Ohlobo lwesikhukhula liyakwazi ukwenzeka imizuzwana. One moment, it's clear sky. Kungekudala isibhakabhaka besisihle. The next moment, there's a huge downpour and there's a flood. Sisajongile kuhla into eninzi yamanzi, then sibone isikhukhula. What does a flash flood cause? Yintoni eyenziwa zezi zikhukhula? Drownings. Iyaphilisela. And the other thing that a flash flood causes, it can move objects. I mean, if you've seen some flash floods, Ukuba ke nikhe nayibona izikhukhula, trees, cars akho are swept away. imali. And such is the power of a flash flood. Lumjalo kamandla oluhlobo. What does a flash flood mean in a home? Thetha uthini ke lento ekhayeni? This is a climate of wild mood swings. Olu luhlobo lwemozulu apha abantu iimudi zabo zitshintsha-tshintsha. Where Nina a temper explodes with zero warning. apho ungalindelanga uqaphukile unomsindo. Another thing about the flash flood in a home, Sekunjalo ke nantseni, it's often accompanied by sharp cutting words. olu hlobo lwesikhukhula luza lunamazwi ahlabayo. Spoken in anger and without thought. Athethwa ngumuntu enomsindo engacinganga. In a flash flood in a home, Olu hlobo lwesikhukhula ekhayeni, self-control grinds to a halt suddenly. ukuzithiba, uya entweni ekuthini uvele kuphelelwe msinyane. Here's the sad part. Nantsi ke yikisa. Although the flash flood can happen very quickly, Noxa zingenzeka ngokukhawuleza olu hlobo lwesikhukhula, in minutes sometimes, imizuzwana ngamanye amaxesha, the effect can endure for weeks, imiphumela yakhona iyakwazi lokuba ithathe ixesha. in some cases months, Kwamanye ibe ziveki, kwamanye ibe ziinyanga, and even years. kwamanye ibe inyanga. Bouts of anger and destructive language lead to a complete erosion of security. Ubuninzi ke bomsindo nazo zonke ezinye izinto eziyelele kwezo zinto lusa umuntu ekutheni afunde ungakwazi ukuba nenkuseleko. Respect goes out of the window. Inhlonipho iqhawuke. When you start speaking French to each other, Xa ke nithetha isiFrentshi omnye nomnye, sisothukana. nibizana ngaloo magama, Irrespect gone. akukho ukuhloniphana. In this environment, the child doesn't know about which version of mom or today I'm going to experience in the next 5 hours. Kweli khaya ke umntana uhlelelile kuloba ndingalindela mamunjani kanene kwezi yure zilandelayo. Because ungahlekwa manje, Kuba kuyahlekeka ngoku. mayitsibuwa intwa. Exactly. Emalanga ziyaduma. Without provocation. Nje. Kungekho umuntu wenze nto, umuntu avela aqhushumbe nje esithubeni. And the worst thing when we have these kinds of actions as parents, Xa ke sinoluhlobo lwezenzo njengabazali, we think because we are parents we are licensed to be. sithi njengoba kuba singabazali sinelungelo okanye igunya lokukwenza oko. Those 3 types of weathers and climates are the kind we don't want to have in our homes. Ezi ndidi zintathu ke zemozulu esesizibonisile zindidi esingafuni ukuba nazo emakhayeni wethu. Our 4th and final climate Yokugqibela yile, is the one that we ought to create. yile kufuneka sifunde sizame ukuyenza.
This one, we call it the greenhouse. Leke ithi bethuna the greenhouse. Uhlebento. If I can explain what a greenhouse is, That is way. it's a structure that has walls and a roof. Luhlobo olulwento enendonga phahla. The critical thing about the greenhouse is that it's built of glass or plastic in the walls and on the roof. Eyona nto incamisa ke kolu hlobo lwendlu intoba yakhiwe iindonga zakhona zezo plastic kanye neglass. And the inside things are planted and they grow. Apha ngaphakathi ke izinto zityaliwe yaye ziyakhula. So what's the difference between the greenhouse and the other weathers we've spoken about? Yintoni umahluko ke phakathi kwale indlu nezi besike sancokola ngazo ngaphambili? The main thing about the greenhouse is that the climate is controlled intentionally. Yintoba le indlu imozulu iyalawulwa ngenjongo. Are we together? It is, firstly, the plastic or the glass lets in light. Okokuqala yintoba le plastic ivale apha iyakwazi ukuvumela ukukhanya kungene. But in terms of how much water is going to be in the plants, Kodwa okokuba makube kungakanani amanzi angenelela kwezi zityalo it is controlled. mayilawulwe. In terms of temperature, Ifuthe ushushu through ventilation, by opening it more or closing it more, it's controlled. ukuvula nje izikhotyana intoba kungene ubushushu ngendlela elawulekayo lonke loo nto iyalawulwa. And one thing about the greenhouse Nantsi ke incamisa ngale ndlu is that it is a protected microclimate. le ndawo yindawo ekhuselweyo yemozulu nje elawulekayo. It could be frosty outside the greenhouse. Unganomkhethe ngaphandle The plants will not experience freezing temperature. kodwa izityalo ezilapha kwe-greenhouse azivakalelwa koko. In the greenhouse, there is watering and there's fertilizers. Apha kule ndlwana sinayo kukhona imanyola nokunkcenkceshela. In a home like a greenhouse, Kwikhaya ke elinjalo it's what we call a little heaven on earth. yinto esithi xa siyibiza lizulwane elincinci emhlabeni. This does not happen on its own, it's created. Ayenzeki nje ke le nto kodwa iyakhiwa. Among other things, there is spousal unity. Izinto zonke ezininzi yimvisiswano yabazali. Because of Uyo, Zaidin, spousal unity. Imvisiswano yabazali. You know, children find security and comfort in being led by united parents. Abantwana ke ngandlela ithile bayayifumana intuthuzelo nengqiniseko xa belawulwa ngabazali abamanyeneyo. In a greenhouse, Lendlwana there's healthy character development. kukho izimilo ezikhulayo eziphilileyo Because the local atmosphere is safe and pure, kuba umoya walapha umhle unyulu. the children in that greenhouse home, Abantwana kwikhaya elinjalo they grow strong enough to withstand the moral storms that they will face. bayakwazi abantwana ukukhula bomelele bakwazi ukumelana nasiphi na ukhwithela abadibana nalo ebomini. That is the climate we should aspire for and we should create. Amen. Ikhaya ke lofuneka sizame ihlobo lemozulu lofuneka sizame ube sibe nalo silulangazelele. As we conclude, Xa sivala ke the character traits and the atmosphere we cultivate in our homes today izimilo efuneka sibe nazo nempembelelo efuneka siyakhile emakhayeni wethu kule mihla
are the characters we will carry to eternity. Sizimile kufuneka sikwazi ukuba sisifane sisebunaphakade. When Christ returns, uYesu ebuya, he will not magically transform characters that were not. uYesu akazuthi njengekhanziswa tshintsha izimilo bezingakhange zitshintshe. Our chaotic or harsh home lives will not suddenly shift and become magic happy homes. Lamakhaya wethu ke ayingubevage ngoku akazuvele athi nje xa kuYesu atshintshe. So as we close then, sesivala here's my appeal for today. nakumngeni ocelwayo. Let's look at our families Masijonga amakhaya wethu and look at the current weather report. sijonge indidi ngendidi zeripoti yewetha eyenziwa TV. And not to anyone but to ourselves. Kodwa singakhangelanga komnye umuntu nje sikhangelele mna. And describe the weather in our homes. Sikwazi ukujonga uba apha ekhaya loluphi uhlobo lowetha olulawulayo. This ends the part for this morning. Iyaphela le indima yalapha ekuseni kule indawo. Ideal home influences Ikhaya elikhethekileyo neempembelelo zalo and the role that is played by parents in it. nendima edlalwa ngabazali kwelo khaya. In the afternoon, we are going to continue with a slightly different topic. Emalanga ke sizawuthetha noko ngesihlukwane esahlukileyo. We are going to talk about anchors and repairs of homes. Sizothetha ngeentsika nokunxitywa kwamakhaya wethu. Can we bow our heads as we pray? Baba sekhayizulwini siyabonga usinikeze ithuba ukuthi sime phambi kwabantwana bakho sikhumbuzane sifundisane ngaphezu kwakho konke Nkosi sibone impembelelo esinayo njengabazali ukuthi i-atmosphere esidalayo yenza umahluko omkhulu ezimilweni zabantwana. Siyacela ngeNkosi ukuthi usinikeze umqondo wokubona ukuthi iwena yiphi esiyakhayo emakhaya ethu ngenxa yendlela esiziphatha ngayo nsuku zonke. Siyacela ngeNkosi usenze ukuthi sikhethe ukuthi kuzo zonke lezi zinto thina sikhethe ukwenza i-greenhouse emakhaya ethu. Ngamandla ethu ngeke sikwazi ukwenza lokho. Yingakho sicela wena ukuthi Nkosi uMoya Ongcwele sibusise usinikeze amandla ukuthi amakhaya ethu should be small heavens on earth. Siyathandaza ngegama likaJesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen.